Düşünün. Herkesin rezil olduğu ama hiç kimsenin utanmadığı bir devirde yaşıyoruz. Artık utanmak kaybolmuş bir erdem. Vicdanse sessizliğe gömülmüş, duyulmayan bir yankı gibi. İyilik yapan saf, dürüst olan aptal, edep sahibi olansa geri kafalı sayılıyor. Yalan süslenip doğruluk gibi sunuluyor. Karakter değil, menfaat değer görüyor. Bu çağda yalan süslenip doğruluk kılığına giriyor, menfaat karakterin yerini alıyor. Edep eski moda sayılıyor, vicdan bir masal kahramanı gibi unutulmuş. Yüzsüzlük özgüven sanılıyor, onurlu olan aptal, dürüst olana saf deniliyor. Oysa gerçek rezillik yanlış yapmakta değil, yanlış yaptığını bilip utanmamaktadır.